Kejadian alam dan manusia. Bagian 2. Peringkat pengalaman kerohanian. Sebelum sampai kepada peringkat bukan Tuhan, hilang dari pandangan, sufi akan mengalami hal yang memperlihatkan kepadanya alam tidak wujud. Pada masa yang lain pula dia melihat alam wujud. Pada masa yang lain lagi dia melihat alam tidak wujud pula. Ada pula masa lain yang dia mengalami suasana alam wujud. Keadaan yang bergilir-gilir ini terus-menerus, sehingga sufi itu memperoleh fana sepenuhnya. Pada tahap ini sufi akan mengalami sepenuhnya suasana yang selain Tuhan tidak wujud. Pada pandangan sufi, alam adalah seumpama satu ruang yang tiada kesudahan atau kekosongan yang berterusan. Setelah melepas peringkat fana dan memasuki peringkat baka, kekal bersama Tuhan dan kembali kepada dunia. Kadang-kadang alam kelihatan dalam pandangannya dan kadang-kadang hilang. Pengalaman yang demikian membuatnya menyangka alam mengalami pembaharuan bentuk secara berterusan. Apabila dia mencapai kesempurnaan baka dan kembali kepada dunia sepenuhnya, kewujudan alam menetap dalam pandangan dan kesadarannya. Dia dapat menyaksikan bahwa alam adalah wujud yang nyata dan stabil. Sufi yang sampai kepada tahap ini sudah layak membimbing orang lain. Mereka berkedudukan sebagai khalifah kerohanian yang berperanan membantu sufi lain yang masih di dalam perjalanan dan memberi petunjuk kepada orang banyak serta mengarahkan mereka kepada jalan Tuhan yang benar lagi lurus. Khalifah kerohanian berbeda dari pemerintah orang umum. Salah jika seorang yang menganggapnya dirinya sebagai khalifah kerohanian mencoba untuk merampas kuasa dari pemerintah yang ada. Khalifah kerohanian, walaupun arif dalam ilmu ketuhanan, itu tidak bermakna dia juga pakar dalam urusan pengatur negara, bidang politik, ekonomi, dan lain-lain. Memang ada orang yang berkedudukan sebagai khalifah kerohanian dimasukkan oleh Tuhan kepada bidang pengkhususan yang melibatkan urusan orang umum. Khalifah kerohanian yang berkenaan akan bergerak dalam bidang pengkhususan masing-masing sebagai wakil Tuhan mengurusi bidang tersebut. Ada yang mengambil bagian sebagai khalifah dakwah, khalifah politik, khalifah ekonomi, khalifah pendidikan, khalifah sains dan teknologi, khalifah perang, dan lain-lain. Khalifah-khalifah tersebut akan membawa kemenangan dan kegemilangan kepada umat Islam dalam bidang yang mereka urusi. Khalifah perang akan membawa kemenangan kepada umat Islam dalam menentang musuh-musuh Islam. Sebelum tentera Muslim dipimpin oleh khalifah perang yang dilantik sebagai wakil Tuhan, kemenangan lebih berpihak kepada musuh. Sebelum ekonomi umat Islam dipimpin oleh khalifah ekonomi yang dilantik oleh Tuhan, sistem perekonomian akan tetap berkisar di sekitar sistem perekonomian aturan Yahudi dan lain-lain. Dan umat Islam tidak mampu mengatasi kaum lain dalam bidang ekonomi. Begitu juga dengan bidang-bidang yang lain. Biasanya,
Khalifah Muslim yang khusus dalam sesuatu bidang itu diantar oleh Tuhan tatkala umat Islam hampir-hampir mengalami kehancuran dalam bidang berkenaan. Khalifah yang paling sempurna muncul pada akhir zaman tatkala umat Islam mengalami kehancuran dalam semua bidang. Khalifah yang paling sempurna itu bergelar Imam Mahdi, ketua agung kepada khalifah-khalifah Muslim yang bertugas menyelamatkan umat manusia. Beliau akan muncul ketika hari kiamat benar-benar sudah hampir tiba. Oleh karena khalifah-khalifah tersebut dilantik oleh Tuhan, maka tidak ada kuasa makhluk yang mampu menjatuhkan atau mengalahkan mereka. Mereka akan memimpin umat Islam mencapai kemenangan, kejayaan dan kecemerlangan dalam bidang-bidang yang mereka pimpin. Sifat-sifat yang dinisbahkan kepada Tuhan, yaitu sifat-sifat wajibul wujud atau dipanggil juga sifat-sifat ketuhanan memegang kewujudan alam. Wujud alam pula menjadi bekas bagi menanggung kewujudan manusia. Manusia ada di dalam alam dan menjadi sebagian dari alam. Alam menjadi dalil, ayat, pembalikan dan kenyataan bagi nama-nama dan sifat-sifat Tuhan yang memegang kewujudan alam itu. Bangunan alam maya berlapis-lapis, bertingkat-tingkat dan berperingkat-peringkat. Setiap tahap alam itu dikenali dengan istilah yang berbeda-beda menurut kefahaman yang muncul melalui pikiran, ilham, dan kasyaf. Ada yang membagi alam kepada alam kabir dan alam sagir. Alam kabir adalah alam maya keseluruhannya dan alam sagir dimaksudkan kepada kewujudan manusia. Ada pula yang membagi alam kepada alam malakut atas, alam malakut bawah, alam syahadah dan alam insan. Alam malakut atas adalah alam arwah, roh-roh, dan alam para malaikat. Alam malakut bawah adalah alam barzakh, yang menjadi tempat persinggahan roh-roh yang telah berpisah dari jasad. Alam syahadah adalah alam bagi benda-benda, yaitu makhluk yang mempunyai badan, termasuklah makhluk gaib berbangsa jin. Alam insan pula adalah manusia. Ada juga orang yang menggunakan istilah alam arwah, alam misal, alam ajsam dan alam insan bagi menceritakan bangunan alam maya. Alam arwah adalah perbendaharaan yang menyimpan segala bakat-bakat yang diperlukan bagi semua penciptaan makhluk dan kesinambungan kewujudan makhluk. Alam misal adalah suasana kewujudan dalam bentuk rohani, tanpa tubuh atau benda. Alam ajsam pula adalah suasana kewujudan rohani yang sudah memperolehi badan kebendaan atau tubuh. Alam insan adalah manusia yang bergabung roh dengan jasad. Satu peringkat alam menjadi ayat, dalil, pembalikan atau kenyataan bagi satu aspek nama dan sifat Tuhan. Satu-satu benda atau satu-satu perkara pada anasir alam mencerminkan sesuatu tentang nama dan sifat Tuhan. Alam secara keseluruhannya mencerminkan dengan lengkap tentang nama dan sifat Tuhan. Walaupun alam menjadi ayat atau dalil bagi nama dan sifat Tuhan, namun itu bukan bermakna nama dan sifat Tuhan ada batasan sebagaimana alam ada batasan. Aspek Tuhan yang mengarah kepada
Alam yaitu nama dan sifat wajibul wujud, menyata dengan lengkap pada kewujudan alam, tetapi aspek Tuhan yang tidak ada hubungan dengan alam tidak ada kenyataannya pada alam. Sebab itulah apabila sufi mencapai zauq Tuhan yang maha tinggi, maha esa, sufi mengalami suasana alam tidak wujud, nama tidak wujud dan sifat juga tidak wujud. Dia memasuki suasana yang tidak ada atas atau bawah, tiada hadapan atau belakang, tiada kanan atau kiri, tiada ruang atau zaman, tidak ada nisbah kepada wujud atau tidak wujud. Pengalaman yang demikian membuat sufi memperolehi makrifat tentang Tuhan, yang melampaui segala penyifatan. Tiada sesuatu yang serupa dengannya dan tiada sesuatu yang menyertainya. Dia maha tinggi lagi maha suci dari apa yang disifatkan dan dinisbahkan kepadanya. Dalam keadaan demikian jika keluar ucapan dari mulut sufi berkenaan akan muncullah ungkapan, sesungguhnya aku adalah Allah. Tiada siapapun yang menyertai aku. Tidak ada yang ada melainkan aku. Manusia adalah ciptaan Tuhan yang paling sempurna, karena pada kejadian manusia terkumpul secara lengkap segala ayat-ayat, dalil-dalil, pembalikan dan kenyataan nama dan sifat Tuhan. Makhluk lain hanya menjadi ayat kepada satu nama atau sifat Tuhan saja. Malaikat Israel membawa kenyataan yang sempurna tentang nama Al-Mumit dan sifat Tuhan yang berkuasa mematikan. Israel tidak membawa kenyataan tentang nama dan sifat Tuhan yang lain. Begitu juga dengan malaikat dan makhluk yang lain. Manusia bisa memamerkan bakat-bakat atau kenyataan kepada nama dan sifat Tuhan yang menghidupkan, mematikan, memberi, menolak, mencipta, membimbing, menyesatkan dan sebagainya. Pada diri manusia ada nilai-nilai kebaikan dan kejahatan dan ada pula keupayaan berkehendak dan membuat pilihan. Sifat berkehendak dan berkuasa membuat pilihan yang ada pada manusia, menceritakan bahwa wajibul wujud memiliki sifat-sifat iradat dan kudrat. Sifat-sifat mendengar, melihat, berkata-kata dan mengetahui menceritakan bahwa wajibul wujud mempunyai sifat-sifat mendengar, melihat, berkata-kata dan mengetahui. Pada diri manusia sudah ada nilai-nilai yang berguna buat mereka mengenali sifat-sifat wajibul wujud secara misal atau penyifatan. Pengenalan manusia tentang wajibul wujud lebih sempurna daripada makhluk yang lain. Al-Quran mengajarkan kepada manusia mengenai sifat-sifat Tuhan melalui nilai-nilai yang ada dengan manusia sendiri. Cuma, manusia diperingatkan bahwa Tuhan melampaui segala bentuk penyifatan. Pengajaran cara demikian membuat manusia mengetahui Tuhan tanpa sesuatu pengetahuan yang konkret dan mengenali Tuhan tanpa sesuatu pengenalan yang jelas. Fahaman, pengetahuan dan pengetahuan tentang Tuhan tertanam dalam hati yang paling dalam. Pada kesadaran tahap yang paling dalam itulah manusia memperolehi kefahaman yang hakiki, pengetahuan yang hakiki dan pengenalan yang hakiki. Dalam kefahaman yang hakiki, fahaman bersatu dengan tidak faham.
dalam pengetahuan yang hakiki tahu, bersatu dengan tidak tahu, dalam pengenalan yang hakiki kenal bersatu dengan tidak kenal. Apabila dua perkara yang bertentangan telah bersatu akan lahirlah kesejahteraan keislaman. Pada tahap itu orang arif hanya ada satu pilihan saja, yaitu tunduk menyerah kepada Tuhan, tanpa tawil, tanpa hujah dan tanpa terka. Nabi Muhammad SAW mampu menyampaikan pengajaran kepada para sahabat baginda SAW, hingga kepada tahap kesadaran yang paling dalam. Sebab itulah pengajaran baginda SAW diterima dengan kemas, bulat, jelas dan sempurna. Para sahabat tidak memerlukan cara tambahan seperti bersuluk atau berkholwat. Bagi umat yang datang kemudian pula, secara umumnya, guru mempunyai kekurangan dan kelemahan dalam menyampaikan dan murid pula lebih lagi lemah dan kurang dalam menerima pengajaran. Hijab yang menutupi kesadaran yang paling dalam itu sangat tebal. Guru tidak berupaya memecahkannya. Oleh karena itu murid perlu menjalani latihan bagi memudahkan tugas guru. Menembusi hijab tersebut, guru berkewajiban membimbing muridnya bagi membuka tutup ke atas kesadaran dalamnya. Kemudian barulah pengetahuan tentang kebenaran sejati bisa disampaikan kepada murid tersebut. Tanpa kesadaran di dalam, murid akan membentuk khayalan dan sangkaan mengenai apa yang diajarkan oleh guru. Banyak perguruan tarekat telah dibuka bagi membimbing orang-orang yang berminat dalam bidang kerohanian melatihkan diri, membuka hijab kesadaran dalam atau batin dan seterusnya sampai kepada perjalanan dengan selamat. Guru tarekat yang benar tidak memisahkan muridnya dengan syariat dan tidak mengadakan bid'ah. Guru yang arif tidak mengajarkan kepada muridnya apa yang tidak layak diterima oleh murid itu. Guru yang demikian tidak menjadikan aliran tarekat sebagai jalan untuk meyakini doktrin wahdatul wujud dan juga bukan ditujukan untuk mendapat fana dan baka. Jika murid ditarik kepada zauq, jazbah dan fana, guru berkewajiban memandu muridnya agar dapat melepasi peringkat tersebut dan selalu mengawasi muridnya agar tidak membuang syariat. Seseorang tidak perlu meyakini fahaman wahdatul wujud untuk mencapai tahap kesadaran batin. Kesadaran batin bisa muncul pada orang yang menetap pada jalan kehambaan, yang tidak ada fana dan bersatu dengan Tuhan. Kehambaan yang tidak terlepas dari kesadaran seseorang membawanya kepada kebenaran yang lebih tinggi daripada yang diperoleh oleh orang yang terbalik pandangan. Tarekat juga tidak boleh dijadikan alat untuk mencari kekeramatan dan kelebihan keduniawian. Latihan kerohanian hendaklah dijuruskan kepada melahirkan ikhlas, karena ikhlas adalah pintu keluar untuk kesadaran batin. Manusia haruslah sadar tentang bakat-bakat dan nilai-nilai yang Tuhan ciptakan sebagai sebagian dari kejadian manusia itu sendiri. Pada kejadian manusia sudah ada bakat berkehendak dan membuat pilihan. Usaha dan ikhtiar tidak menyalahi takdir, karena Tuhan telah menentukan sejak azali bahwa manusia memiliki bakat untuk berusaha, berikhtiar dan berkehendak. Tuhan juga menakdirkan tindakan
manusia mempunyai kesan. Pada kejadian manusia itu sudah ada bakat untuk melahirkan perbuatan. Perbuatan manusia termasuk di dalam ciptaan Tuhan, tetapi bukanlah Tuhan yang menjadi pelaku pada perbuatan manusia. Manusia, kehendaknya dan kuasanya melahirkan perbuatan adalah satu paket yang diciptakan Tuhan yang dinamakan manusia. Fahaman yang mengatakan Tuhan sendiri yang menjadi pelaku pada segala perbuatan manusia, dikenali sebagai tauhid afal, hanyalah kenyataan bayangan yang muncul dalam pengalaman kerohanian sufi. Kebenaran bukanlah yang demikian. Ini tidak juga bermakna manusia berkuasa penuh terhadap takdirnya. Keadaan manusia adalah tidak diberi kuasa bulat-bulat, dan tidak juga dipaksa sepenuhnya. Manusia bukan diikat dan bukan diberi kebebasan penuh. Kehendak dan kuasa manusia tidak bersifat mutlak. Oleh itu terdapat halangan dan kekurangan pada kesan yang dihasilkan oleh kehendak dan kuasa manusia. Manusia hidup di dalam medan yang dipenuhi oleh kehendak dan kuasa yang muncul dari berbagai macam makhluk dan kumpulan manusia sendiri. Berlaku ikatan kesan kehendak dan kuasa seseorang manusia dengan yang muncul dari manusia dan makhluk lain. Ikatan tersebut menyebabkan berlakunya perlawanan dan yang lebih kuat kesannya akan menang mengalahkan yang punya kesan lemah. Jadi, usaha manusia tidak boleh dilihat dalam skop dirinya saja. Usahanya memberi kesan kepada usaha orang lain dan begitu juga sebaliknya. Begitulah yang muncul dari makhluk yang bersifat tidak mutlak, agar tidak berlaku kacau balau kepada perjalanan alam akibat. Perlombaan kehendak dan kuasa makhluk, pengurusan dari kuasa mutlak adalah sesuatu yang wajib. Tuhan yang memiliki kuasa mutlak mengatur perjalanan alam ini. Dalam kehidupan manusia juga ada dasar pengaturan. Manusia umum mengadakan usaha dan manusia tertentu membuat pengaturan. Akibatnya ada usaha yang berhasil dan ada juga yang gagal. Walaupun konsep pengaturan wujud dalam kehidupan manusia, namun manusia tidak boleh menolak tindakan untuk berusaha. Begitu juga dengan konsep pengaturan Tuhan. Walaupun Tuhan memiliki kuasa mutlak, namun dasar usaha makhluk tidak boleh dinafikan. Tuhan mengajarkan manusia supaya beramal, berbuat yang baik, menjauhi yang jahat, tidak sengaja menjatuhkan diri ke dalam kebinasaan dan lain-lain yang menunjukkan kepada perakuan dasar berusaha dan bertindak. Walaupun begitu manusia diingatkan bahwa kemutlakan hanyalah hak Tuhan. Oleh yang demikian usaha tidak boleh dipisahkan dari iman, yaitu sabar, syukur, tawakal dan ridho. Sang Kiai